نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين، وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التيمم. Bermula ini yaitu bab tayamum. Nah, ini kita membicarakan bab tayamum pulang. Bab tayamum. Bab khuf sudah kah? Khuf belum kan? Khuf. Khuf sudah belum? Sudah. Sudah lah khuf. Pernah sudah khuf? Pernah. Pernah sudah. Sudah. Di wudu, di waktu di wudu itu jua ada lah. Biasanya kaya itu susunannya lah. Masa kada terbaca-baca, Bang. Biasanya susunannya kan susunan fikih ibadah ini kan yang pertama dulu rukun apa, Islam lah. Syahadat, syahadat ini babnya karena ilmunya ilmu tauhid, salat, kan kaya itu lah. Salat. Di dalam salat ini, anu, karena sembahyang itu berkaitan dengan bersuci, oleh karena itu bersuci dulu yang dibahas. Bersuci itu kan ada baudu, mandi, ya kan? Biasanya tuntung baudu itu biasanya dipakai orang, apalagi kita masalah khuf, ya kan, hanyar mandi. Nah, ini yang ketiga belum. Ya kan, bersuci yang ketiga yaitu babut tayammum. Ini bab pada menyatakan tayamum. Ini bab masalah bertayamum. Bermula makna tayamum pada lugat, arti tayamum itu pada bahasa yaitu qasad, artinya menyahaja atau menyenghaja bahasa kita. Jadi arti tayamum itu artinya menyenghaja, tapi menurut bahasa. Ini bila kita, ini menurut bahasa dan menurut istilah nih, yang nang terpakai ini bila orang belajar nanti terpakai banar ini. Waktu di tasawur, nah, ini terpakainya bisa mentasawurnya bisa dengan lugatan, bisa jua kena tasawurnya dengan istilahan. Nah, itu. Jadi waktu mendengar tayamum, ya kah? Nah, ini nih apa nih? Lugatan kah istilahan kah? Nah, itu tuh di tasawur gitu. Jadi tayamum itu artinya kalau secara bahasa adalah menyahaja atau menyengaja. Dan pada istilah syara, pada istilah pemakaian fikih, pemakaian agama, yaitu isalut turabi ilal wajhi wal yadaini bisyurutin makhsusatin. Isalut turabi ilal wajhi wal yadaini bisyurutin makhsusatin. Artinya menyampaikan tanah, menyampaiakan tanah, ausala yusilu isal, menyampaiakan, berarti itu lah. Biasanya bila wazan af'ala itu berarti ada gawiannya. Menyampaiakan, menyampaiakan tanah kepada muka dan dua tangan. Jadi yang namanya tayamum itu menyampaiakan tanah. Berarti itu guru bila isal itu berarti pahamannya itu apabila kita berdiri ditampur oleh debu di muha kita, itu kada lagi, kada isal. Karena isal itu ausala, Bang. Ada fiilnya lah. Nah, ada gawian di situ. Jadi arti tayamum itu menyampaiakan tanah atau debu tanah kepada muka dan dua tangan. Itu arti tayamum. Dengan beberapa syarat yang ditentukan lagi akan datang pernyataannya. Dan adalah tayamum itu difardukan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tahun yang keempat atau tahun yang keenam daripada tahun hijrahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi difardukan ini tayamum, nah, ini hilaf ulama, ada memadahkan tahun keempat, ada jua nang memadahkan tahun keenam Hijriah. Dan yaitu setengah daripada segala perkara yang tertentu ia kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tayamum ini termasuk khususiat, ya kah? Termasuk khasais, khususiat kepada Rasulullah dan umat Rasulullah. Jadi bukan kan hanya kepada ini kan umat Nabi aja nih, ada apa, lawan Rasulullah gitu masuk jua. Jadi khususiat gasan Rasulullah dan umat-umat sidin. Karena banyak hadis-hadis Nabi itu ya kah, ju'ilat li, ya Nabi, ju'ilat atau ju'ilat li wa li ummati, ya Nabi. Dijadiakan bagiku dan bagi umatku. Nah, ini khususiat bagi Rasulullah dan umat-umat Rasulullah. Ya. Jadi tayamum ini ang kita aja nang ada. Tayamum ini kita aja nang ada. Kalau nabi-nabi dahulu kada ada istilah batayamum, kada ada. Kada ada istilah batayamum. Ini rahmatan, makanya Rasulullah ini rahmatan lil alamin. Ya. Kena najis sing basuh, kada ada yang sing basuh apa? Sing basuh. Kalau zaman Nabi Musa ya sing tatak ya lah, sing tatak. Nah, jadi untung ya, untung. Tapi lah batayamum ini, guru ai, ini tapakainya hanya untuk masalah baudu, pengganti mandi itu ja. Kalau menghilangkan najis kada ada pang lawan tayamum. Nah, kalau tangan kena tahi cacak, buburubui lawan debu ya kan, kada mau, kada hilang, karena menghilangkan najis itu wajib lawan banyu. Inilah menghilangkan najis wajib lawan banyu. Apabila selama kada pernah kena banyu lagi, maka itu tetap dianggap najis. Kada ada lagi ja. Nah, dianggap najisnya najis hukmiyah, tapi tetap najis. Nah, jadi jangan kalau ya misalkan nang kita dilanggar-langgar ya kan. Misalkan kan kita buangi kada pakai banyu-banyuan tuh. Nah, lawan anu ja. Nang tai cacak nih, lawan kertas aja nih. Terbuang. Ini hukumnya tetap najis hukmiyah. Nah, tetap najis ini. Nama najisnya najis hukmiyah. Meskipun kada ada badan lagi ya kan. Jadi harus ada lah kena banyu. Makanya di antara orang yang baapik tuh, ya kah, iya nang ada biasanya orang-orang yang pakai kain kah, kain basah nih. Jadi ini buangi dulu, kena gosok ya kah. Hilang sudah nih, karing sudah nih, kada ada lagi bakasnya, hanya lawan pakai kain basah. Nah, itu tuh. Suci sudah. Ulun guru aja kada pernah artinya, kada pernah kaitu kaitu ai, sapu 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 ai artinya. Tapi ya ada aja kalau pernah besimbur. Nanggar kita tuh ya kan pernah aja besimbur, bela, asal jangan disabuni aja tuh. Nah, suci aja. Jadi tuh. Dan yaitu rukhsah atas itlak. Nah, ya. Tayamum ini ya kah, rukhsah, rukhsah itu apa? Keentengan, ya, keentengan. Rukhsah itu apa? Dispensasi. Wah, apa namanya? Biar catat lu, rukhsah itu apa? Ar-rukhsatu al-hukmu tsabitu ala khilafi dalilin syar'iyyin. Al-hukmu tsabitu ala khilafi dalilin syar'iyyin li mu'aridin rajihin. Rukhsah, rukhsah itu bahasa kitanya keentengan. Itu adalah suatu hukum yang mana hukum itu dasar tetap. Hukum itu sudah ditetapkan, tapi ala khilafi dalilin syar'iyyin, atas berbeda lawan dalil yang menurut syarak. Ini hukum ini dasar ditetapkan jua, hukum ini dasar dipakai, tapi hukum ini dipakai berbeda dengan hukum syarak yang biasa. Kenapa jadi berbeda? Li mu'aridin rajihin, karena ada sesuatu yang melawaninya, yang membedakannya, tapi rajihin, tapi tetap dianggap dipandang, tetap dianggap rajih. Itu namanya rukhsah. Ya. Atau jangannya bahasa kita, kalau di sini lah arti rukhsah di sini karena kaitannya apa? Isqatul qada. Ya, tadi qada apa kada kan? Nah, apabila dianggap rukhsah, kada wajib mengqada kena. Itu di sini rukhsah di sini, guru. Jadi tayamum ini apabila kita anggap rukhsah, ya, berarti kada wajibul qada, kada wajibul qada kena. Kada apa-apa, kada usah diqada-qada ya. Dan kata setengah fuqaha, ada jua ulama fuqaha nang lain memadahakan itu bukan rukhsah tapi azimah. Azimah, azimah itu Pian catat, huwal hukmul muakkadu bidalilin. Huwal hukmul muakkadu bidalilin. Huwal hukmul muakkadu bidalilin, yaitu hukum yang dasar dikuatkan, bidalilin, dasar dengan dalil. Hukum itu dasar dikuatkan, dasar bulih. Ya kah? Kalau rukhsah, padahan kada bulih. Ya kah? Padahan kada bulih, tapi karena ada lantaran sesuatu, ayulah, ayulah hai. Nah, itu rukhsah namanya. Kalau azimah itu dasar dibulihakan. Makanya kalau dasar itu azimah, kalau dasar azimah, apa? Oh, kadada perbedaan, nyata sudah kada diqadha. Kalau azimah, artinya ini dasar disuruh. Nah, yang jadi permasalahan ini apabila menganggap ini adalah rukhsah, rukhsah. Nah, ini bisa kena dianggap isqatul qadha, bisa kena dianggap kada wajib mengqadha, bisa jua kena anu tetap mengqadha bisa. Kenapa alasan? Apabila inya dasar seseorang yang kada berhak menerima rukhsah. Itu ternyata. Jadi itulah, jadi yang namanya tayamum ini beda pendapat ulama. Ada yang memadahkan rukhsah, ada yang memadahkan azimah. Bahasa kampungnya kayak ini aja. Ada yang memadahkan rukhsah itu padahan kada bulih pang. Tapi karena ada alasan, ayulah hai dibulihakan. Itu namanya rukhsah. Ada jua nang memadahkan, oh, tayamum itu dasar azimah. Arti azimah itu apa? Oh, dasar bulih. Ya, kayak itu tuh, ada madahkan kayak itu tuh. Apa? Kada mun ayulah hai, kada dasar bulih. Itu tuh. Nah, ayulah hai. Tahu ka ayulah hai? Ayulah hai. Ayulah hai. Ayu ai. Ayu ai gitu tuh, ayulah hai. Dan kata setengah mereka itu dalam tafsilnya, kan beda pendapat nih. Jadi ujar ulama pulang, kayak ini aja membijakinya nih. Jika tayamum itu karena ketiadaan air, bila urang batayamum itu dasar kadada banyu, maka yaitu azimah. Itu dasar bulih. Nah, atau karena udzur, atau banyunya ada tapi inyanya nang kada kawa, nah itu namanya maka yaitu rukhsah, maka yaitu rukhsah namanya. Maka al-jam'unya pulang nih, maka al-jam'unya pulang, maka supaya pendapat itu keduanya kada ihmal, supaya dua pendapat itu keduanya dipakai. Ya, jadi bila dasar kadada banyu, azimah, dasar dibulihakan. Apabila banyunya ada aja, inya banar aja nang kada kawa, nah ini namanya rukhsah, karinganan. Karinganan. Dan setengah daripada faidah khilaf. Kenapa gerang jadi, kenapa gerang artinya nang tia sama-sama tia bulih aja jua nih? Naunya ada bedanya. Barang yang jikalau misalkan urang tayamum seseorang di dalam safar maksiat, urang ini batayamum, tapi batayamumnya ini di dalam safar maksiat. Safar maksiat. Safar maksiat ini beda lo. Ada kena al-asi bis safar, ada al-asi fis safar. Itu beda tuh. Kita belajar apa masalah ini kena, ini kena ada kena kita belajar kena masalah sembahyang, kena sini detail ya kan, masalah mengqasar, kena mudahan kita panjang umur ya kan, sampai kena kita ya kan, anu mendengarkan apa aja ada penyampaian masalah sembahyang tuh kayak apa. Nah, ini safar maksiat itu kayak ini, safar maksiat tuh tulaknya tuh dasar maksiat, itu safar maksiat. Safar maksiat, arti safar tuh tulak lah. Tulak nang maksiat. Contoh, tulak nang maksiat contoh. Handak ke mana jar? Sorang handak ke Bebatuan jar. Nah, itu namanya musafirnya maksiat, namanya tulaknya tuh maksiat. Itu maksiat. Apabila safar fis safar, anu safar, anu maksiat fis safar, itu beda lagi tuh lah. Maksiat fis safar itu kayaknya handak ke mana tulak jar? Handak ke Banjar. Tulak, imbah sampai Pembatuan arau singgah. Nah, itu namanya maksiat fis safar. Ya kah? Itu maksiat fis safar. Tulak, harau tagawi maksiat, ada nang kaya itu, ada tulaknya gin maksiat, ada jua. Nah, ini nang permasalahannya kaya ini. Urang ini tulaknya ini dasar handak ke Pembatuan. Tulaknya nih, berarti dasar maksiat nih. Atau tulaknya handak ke mana jar? Handak Cuntan. Ke mana Cuntan? Palangkaraya situ. Berarti tulaknya ini dasar berdosa nih, maksiat nih. Nah, Habis itu waktu di tengah jalan apa? Tapi nya mungkin maling bahari itu lah, mungkin maling bahari, mungkin ketika dengar sembahyang tetap sembahyang. Sampai waktu sembahyang, singgahlah si maling tadi handak sembahyang. Sakalinya kada terdapat banyu, kada terdapat banyu. Nah, lalulah inya batayamum. Malingnya alim. Malingnya alim, batayamum lah si maling tadi. Nah, konsekuensinya kayak ini ya kan? Karena ketiadaan air, batayamum lah si maling. Maka jika kita kata akan dia, bila kita menganggap tayamum itu adalah rukhsah, rukhsah, wajiblah atasnya qadha. Maka si maling tetap wajib mengqadha. Jadi mana kata? Nah, biar catat di sini pulang ya kan. Kenapa? Li'annal 'asiya bis safar, li'annal 'asi bis safar, atau li'annal 'asiya bis safar la yatarakhasu bi khilafil 'asi bis safar. Karena bahwasanya urang yang maksiat lantaran tulak itu kada dapat rukhsah. Urang tulak gara-gara maksiat itu kada dapat keentengan. Urang tulak nih karena maksiat tujuannya, itu kada dapat dispensasi dari Tuhan, kada ada. Kada ada. Ya lah. Kadada. Maka ketika maling tadi tulak, niat tulaknya tuh handak jadi maling nih. Maka tulaknya tuh namanya maksiat, berdosa nih. Tulaknya aja berdosa sudah. Maka inya tuh apapun yang dirukhsah Tuhan, kemudahan Tuhan, nya kada boleh menggawi. Mengqasar kada boleh. Ya, batayamum jua kada boleh. Itu bila kita menganggap tayamum itu adalah rukhsah. Itu konsekuensinya. Ya kan? Kada boleh ya. Makanya nang tulak-tulak nih lah. Tulak hati-hati nang tulak-tulak. Ke mana jar tulakan? Anu jar. Handak ke mana tuh lah? Nang ke nang sampai had qasar nih. Pantai sampai had qasar, pantai apa tuh? Apa ya? Pantai Hambawang lah. Tanjung tuh ya. Hah? Tanjung. Tanjung lah. Yang pina rami, pantai yang pina rami apa, Bro? Batakan. Batakan lah, Batakan. Mulai sini sampai lah qasar lah. Kada sampai. Nang sampai qasar di mana? Nang sana. Pagatan. Nang sana sampai. Pantai Asmara. Oh, Pantai Asmara. Misal urang mulai sini. Nah, ke mana jar? Kita tulakan ya jar. Ke mana? Ke Pantai Asmara. Bah, maksud jar. Pesta pantai. Jar nih. Nah, maka ini handak menghadiri pesta pantai, ini namanya maksiat bis safar. Tulakanlah berombongan. Sampai juhur, jadi jar nang kepala rombongannya, kita kena aja bejuhur, jar, kita jamak aja kena lawan qasar kena di waktu asar. Nah, kada boleh, ya kan? Kenapa? Karena tulaknya tuh niatnya maksiat, ya kan? Nah, lainnya, nah, ke mana jar? Handak ziarah. Nah, kalau handak ziarah boleh aku qasar. Sama si maling tadi ya kan, nah, ke mana? Juntan, ya kan? Di tengah jalan sampai waktu sembahyang, handak sembahyang sidin nih, si maling tadi. Sekalinya banyunya kadada. Nah, ingatakan kemudahan Tuhan, rukhsah Tuhan itu kadada lawan urang maksiat. Nah, berarti bila kita menganggap tayamum ini rukhsah, berarti si maling tadi ya kan, inya biar digawinya sembahyang lawan batayamum, tetap wajib mengqadha. Dan jika kita kata akan dia azimah, bila kita menganggap itu dasar hukum nang pas, dasar kaya itu nih, lain rukhsah, lain dasar disuruh kaya itu, tiada wajib qadha atasnya. Nah, si maling kada wajib mengqadha. Sudah. Jadi perlu tuh ya kan, perlu, perlu. Nang tulakan, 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 nah, perlu ya kan. Kenapa nih? Maksiat kah kada kah? Apabila maksiat, kena kada boleh mengqasar kena, ya kan? Kada boleh mengqasar. Laki sakit nih, lakinya mau jangan tulak, kada jar, ulun sudah terdaftar-daftar dah, bajunya sudah nukar ulun, kerudungnya sudah seragam ulun. Nah, Tulaklah si bebinian tadi. Maka namanya ini maksiat ini. Tulak ziarahan. Inya beda lah, ingatakan, beda antara minta izin lawan bapadah tu beda. Beda minta izin lawan bapadah. Kalau minta izin itu kan artinya bulih dan iih dan kada tasarah pian, itu minta izin. Apabila bapadah itu urang kada wani nang hati ya kan. Bapadah banar aja. Iih ai. Nah, jadi hati-hati tuh bila laki kada maizinakan maksiat berarti nih. Maksiatnya bisafar maksiatnya, maka bila maksiat bisafar kada boleh menggawi rukhsah. Nah, kada boleh menggawi rukhsah. Nah, sudah. Dan ijma sekalian ulama atasnya bahwasanya tayamum itu tertentu ia pada muka dan dua tangan jua. Nah, sepakat seluruh ulama bahwasanya yang namanya urang batayamum itu nang disapu lawan tanah, nang disapu lawan debu tanah itu cuman muha dan dua tangan jua, dua lawan tangan, muha lawan tangan aja. Tangannya sampai sini lah, sampai siku ya kan? Tangannya sampai siku. Tangannya sampai siku. Karena kita ya kan, kita pelajari kena kaya apa. Tangannya sampai siku. Adapun nonton syamil, nah salah guru ai. Samil ya kan? Samil, Samil. Apa nang si anaknya tahu Samil ya kan? Ada pernah nonton di TV ya kan? Si Samil, jadi jar Samil melajari batayamum. Batayamum jar Samil ya kan? Cuman debu sapuakan ke muha lawan telapak tangan aja. Nah, itu aja Samil tentuakan. Nah, salah ini Samil. Kada boleh gitu ya kan, sampai siku jua. Dan jika ada tayamum itu daripada hadas besar sekalipun, meskipun urang batayamum itu lantaran hadas besar, tetap muha lawan tangan aja. Ya, kada mau usah beguling-guling, guling-guling, kada usah. Kada usah. Bermula asal, asal itu biar dapat dalil, katakan asal itu dalil. Asal itu dalil. Kita belajar usul fikih, al aslu itu usul fikih lah. Nanti coba kita belajar masalah kitab usul fikih. Usul fikih, usul itu berasal daripada al aslu. Nah, asal itu kan maknanya banyak tuh. Nah, di antaranya kan dalil. Nah, jadi al aslu fi dzalik, nyatakan bila al aslu fi dzalik itu artinya dan dalil pada yang demikian itu, itu maknanya. Ada mun asal pada dalil maksudnya. Bermula dalil atau asal pada tayamum itu kitab Al-Quran dan sunnah dan ijma. Jadi dalilnya adalah Al-Quran, sunnah dan ijma. Namun kebiasaan guru ai, ulama itu ya apabila sudah ada ijma, ya kan, nah, kitab dan sunnah itu kada disebutkan lagi sudah biasanya. Makanya bila disambat Al-Quran, wal aslu fi dzalika qabla al-ijma, ya kan? Sebelum disepakati apa Al-Quran dan hadis. Jadi dalilnya itu tiga. Al-Quran ada dalil batayamum, sunnah, sunnah itu hadis Nabi ada, ijma kesepakatan ulama pun ada. Adapun kitab, maka yaitu firman Allah Ta'ala, "Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minh." Artinya, maka jika ada kamu sakit atau ada kamu pergi-pergian, padahal kamu junub atau berhadas, atau datang seorang daripada kamu daripada qada hajat, atau kamu sentuh akan perempuan, maka tiada kamu peroleh akan air. Bahasa kitanya bila ikam ni bahadas, bahadas dan ikam kada tadapat banyu nih, baik hadas besar ataupun hadas kecil, maka kosotlah kamu oleh, maka kosotlah kamu akan tanah. Kosotlah, kosot, maka tujulah atau pakailah olehmu akan tanah yang suci menyucikan. Maka sapu oleh kamu kepada muka kamu dan dua tangan kamu hingga dua siku kamu daripadanya. Itu dalil Al-Qur'annya. Dan adapun sunnah, adapun dalil hadis Nabi, maka yaitu sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ju'ilat lanal," Apa? Ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Wa turbatuha tahuran. Jadi bisa jua tuh ju'ilat lanal ardu kullaha bisa jua nih. Ya kan, bila termasuk ju'ilat itu termasuk af'alut taswir, ya kan? Ya kan? Jadi barisnya tuh ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan wa turbatuha tahuran, bisa jua ju'ilat lanal ardu kullaha masjidan wa turbataha tahuran. Artinya telah dijadikan Allah Ta'ala bagi kita, bagi kita. Nah, berarti di sini bukti ya kan bahwasanya bagi kita aja Nabi dijadikan Tuhan lawan kita, lawan kita. Nah, berarti ini khususiat nih, khususiat berarti segala bumi itu masjid, segala tempat itu dijadikan tempat sembahyang. Kita boleh di mana aja kita ya, handak baapa-apa di mana aja kita handak baapa-apa boleh sembahyang. Di mana aja tempat boleh kita sembahyang. Boleh sembahyang. Banyak khususiat Nabi Muhammad ini. Di antaranya guru, coba kita lihat nanya aja guru. Coba nabi-nabi nang bahari itu guru, umat-umat nabi-nabi bahari itu bila handak munajat lawan Tuhan tuh pasti badatang lawan Nabi dulu. Apa? Datang lawan nabinya, minta doakan, bapadah munajat, bapadah tuh lawan nabinya dulu. Handak berhubungan lawan Tuhan itu mendatangi lewat Nabi, ya kan? Tapi kalau kita orang umatnya Nabi Muhammad, ya kan? Umatnya Nabi Muhammad diulahakan Tuhan langsung sehari ini lima waktu, ya kan? Jadi handak baapa-apa aja, handak bapinta napa-napa aja lawan Tuhan, bisi khusus seorang waktunya pada-padanya. Kalau bahari salang datang lawan Nabi dulu, apa? Bapadah dulu lawan Nabi, batakun Nabi, anu Nabi, kaya apa Nabi. Kalau umatnya Nabi Muhammad ini kada, diulahkan Tuhan lima waktu ya, khusus. Dan dijadikannya tanahnya itu suci mensucikan. Riwayat Imam Muslim. Syahdah. Mulai kita masuk. Hendaklah tayamum orang yang berhadas kecil. Jadi urang nang boleh batayamum itu urang nang bahadas kecil atau besar atau urang nang bahadas besar. Dan yang disuruhkan dengan mandi mayit atau urang handak memandikan mayit, tayamum jua kalau kadada banyu. Atau wudu yang sunat, nah, atau wudu nang sunat boleh jua boleh diganti lawan tayamum. Nah, boleh jua. Jadi leh kada mun nang wudu wajib aja kada, wudu sunat boleh diganti lawan tayamum. Ya kan? Kenapa? Karena lemah daripada memakai air. Alasannya jadi dibulihakan apa? Karena kada kawa memakai banyu. Kada kawa memakai, nah sini pian catat ya kah. Wal mubihu lit tayammumi, wal mubihu lit tayammumi fil haqiqati syai'un wahidun. Wal mubihu lit tayammumi fil haqiqati syai'un wahidun. Wa huwal ajzu an isti'malil ma'i hissan au syar'an. Dan bermula yang membolehkan untuk batayamum itu sebenarnya pada hakikatnya itu sebuting ja. Jadi orang itu kenapa jadi boleh batayamum? Alasannya itu sebuting ja padahal. Sebuting ja padahal. Napa? Al-ajzu an isti'malil ma'. Kada kawa memakai banyu. Itu ja sebuting padahal. Alasan orang boleh batayamum ini alasannya satu, karena kada kawa memakai banyu. Itu ja alasannya sebuting, guru. Kada kawanya tu ja kena nang tabagi-bagi. Bisa kada kawa lantaran banyunya nang kadada. Bisa jua kada kawa banyunya tu ada, inyanya nang kada kawa, bisa. Jadi alasan orang batayamum tu itu ja. Adapun fungsi tayamum, fungsi tayamum lah, fungsi tayamum. Fungsi tayamum itu bisa satu mengganti daripada wudu dan mandi, bisa. Fungsi tayamum nih, orang batayamum itu bisa sebagai pengganti dari wudu dan mandi, bisa. Bisa jua fungsi tayamum itu mengganti sebagian daripada membasuh anggota wudu dan mandi, bisa. Jadi batayamum itu bisa mengganti seberataan udu dan mandi, bisa jua mengganti membasuh sebagian aja. Bisa. Contoh misal lah, misal. Urang nih misalnya di tangan nih, di tangan nih. Bawah lah, bawah. Artinya kada kawa kena banyu nih tangan nih, baperban. Di sini baperban. Handak sumbahyang tetap wajib nih. Nah, maka cara sumbahyangnya kaya apa? Muha karena masih kawa dibasuh, babasuh, muha dibasuh. Muha basuh, muha baudu, basuh muha. Habis itu pulang, nang baperban kan sini nih. Ini masih kawa kena banyu. Di sini basuh, masih dibasuh. Nah, setelah kita basuh di sini, nah, ini kan kenapa dibasuh nih? Nah, hanyar kita batayamum. Stop dulu, mulai. Stop dulu. Nah, hanyar batayamum. Nah, batayamum yang ini, batayamum yang ini, ini hanya mengganti ini aja. Tuntung, jadi batayamum. Ini batayamum aja lah. Batayamum itu, nah, ini batayamum. Ada nang, jadi batayamum. Maandak niat batayamum itu kada kaya niat wudu lah, nah, guru lah. Maandak niat batayamum itu mulai maangkat, ya kah? Mulai maangkat nih. Kada pas debu ke sini kada, jadi maangkat batayamum, niat tayamum itu mulai maangkat sini nah. Sudah, tuntung dah. Sebuting. Yang kedua pulang. Nah, ini tapak lah. Nah, ini tangan kita ini kita bagi dua nih. Jarijinya gasan di bawah. Atasnya ke sini pulang. Nah, tuntung sebuting. Ini masih bagus nih. Putar. Nah, itu aja batayamum. Nah, gawiannya tadi hanyar mengganti ini aja. Bapak sambung lagi pulang tangan kiri, sambung tangan kiri, sebagian kepala pulang, talinga pulang, batis pulang. Jadi batayamumnya itu mengganti sebagian. Bisa. Bisa kaya itu. Bisa jua urang batayamum itu dasar mengganti seikungan wudu bisa jua. Dasar sidinnya nang kada kawa kana banyu, bila kana banyu satruk. Nang kada kawa kana banyu nih. Nah, maka bila handak sumbahyang, batayamum lah sidin. Nah, tayamum yang itu mengganti sebijian wudu, ya kah? Sebijian wudu, ganti sudah. Bisa kaya itu tuh, bisa. Jadi mungkin aja kita nih tahu, asa kada mungkin guru aja pakai tayamum ya kah, banyu badayau ini. Nya banyunya bisa ada, kitanya nang kada kawa. Atau luka-luka, ya kan bisa guru lah kita luka, tayamum itu ya kan. Dua jar lukanya, sini sebuting, batis sebuting nang baparban nih. Nah, dua kali kena batayamumnya. Jadi basuh muha, kena basuh muha, basuh tangan nang kawa, ya kah? Bawa batayamum. Batayamum itu, iya, batayamum itu kada nang liput kaya urang wudu pang. Kada nyar kaya itu pang. Burai muha. Makanya debu, nah, debunya itu ampun urang nang arwah guru jar burai. Ulun pernah anu takawan lawan Muhammad Arsyad dulu. Muhammad Arsyad, cucu arwah guru, guru. Nah, bisa dulu guru dibawai sidin bamalaman di belakang rumah guru. Jadi malam-malam tu bakisah lah sidin. Dia mau langsung nih. Kai jar sidin. Kita arwah guru Sekumpul nih. Kai jar sidin. Kai tu kenapa ya dulu jar? Anu sidin tu anu jar, maambil ke tisu nih, tisu jar, sapu tangan. Guru ai. Habis itu maambil guru tu ke tanah, membuat ke sarakai. Diayak guru, ditanai lawan kain tadi. Jadi jar sidin Muhammad Arsyad nih, gasan apa kai? Jadi jar arwah guru nih, gasan batayamum. Maka itu guru, arwah guru tuh. Jadi tuntung jar Muhammad Arsyad tuh anu di sarakai sidin, tutup sipit simpani sidinnya lagi. Nah, apabila debunya ini sudah lembut, bakas dian lo banyak sudah. Nah, ini kada perlu nang dibuang kaya itu lagi ya kah? Lembut sudah. Lain nang batayamum nang dibak lawan pasir macam-macam. Nah, itu sunat gitu ya kan. Digarak. Kenapa? Jadi dia pina burai. Sayang balawi, hilang guru mahali katampanan aku ya. Biar guru ini. Hilang katampanan aku. Gitu. Jadi tayamum tuh kaya itu aja. Tangan ini jangan, tangan ini kada boleh, kada nang kaya ini kada. Separuh-separuh aja nah. Ini jempol kada dapat nah, Guru ai. Kada dapat lah. Nah. Balik kena. Ini jempol jangan taandak pulang. Jempol sama jempol. Nah, jadi ini kada mustamal nih. Ini pulang kena. Nah. Nah, itu kena bertayamum. Kena ya, nah, kena kita. Ini. Terus gini contohnya lawan kewudu punya kada usah ya kan. Syahdan. Nah, jadi itulah. Jadi batayamum itu bisa mengganti wudu lawan mandi sebagian, bisa jua mengganti sebagian. Bisa. Bisa. Bermula segala sebab lemah itu. Nah, jadi kan tadi nang maulah urang boleh batayamum itu alasannya satu ja sebenarnya, sebabnya sebuting ja. Napa? Yaitu kada kawa makai banyu. Kada kawa makai banyu. Nah, bermula segala sebab lemah itu, ya kan? Nang namanya kada kawa itu tiga perkara. Nang namanya kada kawa tu ada tiga. Sebab yang pertama, ketiadaan air, dasar banyunya nang kadada. Bisa kaya itu, gitu, gitu. Wallahu a'lam bishawab. Kita baca sedikit supaya kawa. Maksudnya ada terbaca kitab Jauharul Ma'ani kita ya. Kita baca sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu wa badala abidin wa dahrad dahri. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Az-zakatu tuhrul iman." Dan bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula zakat itu, yang namanya zakat itu jar Nabi membersihkan iman. Zakat itu jar Nabi membersihkan iman. Apa? Membersihkan iman. Manahapakan iman itu zakat. Ya kan? Zakat itu manahapakan iman. Nah, pian catat ya kan. Qala ba'dul ulama, qala ba'dul ulama, ada'uz zakati alamatul iman wa ihsan. Ada'uz zakati alamatu imanin wa ihsanin. Menunaikan zakat, membayar zakat itu ciri urang beriman. Ciri, ciri, ciri urang beriman, ciri. Ciri urang beriman, ya, ciri urang beriman. Ciri urang beriman. Kenapa jadi disambat ciri urang beriman? Karena yang namanya kalimat tauhid, apa? Kalimat tauhid. Asyhadu an la ilaha itu ikrar, ikrar. Adapun pembuktiannya, imbahnya itu pembuktiannya salat, zakat, puasa, itu pembuktiannya. Itu pembuktiannya. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, barang siapa menunaikan zakat hartanya, barang siapa jar Nabi mengeluarkan zakat hartanya dengan sempurna, pas, yang dikeluarkannya ini pas, lagi dengan baik nafsunya, dan waktu inya mengeluarkan ini hatinya tuh dasar senang. Inya ada jua nang membayar zakat. Tapi sayangnya ada kaya itu. Ada jua urang mengeluarkan zakat tuh dasar. Pokoknya bila kada bezakat tuh asa mah kaya apakah hati? Ya apakah hati? Ya nang urang-urang dulu tuh kaya itu lah. Kada sampai tuh, ya nang bisa sasampaiakan. Apa? Kada sampai pada ya nang bisa sasampaiakan. Itu berarti urang dasar handak bezakat. Itu nafsanya namanya baik nafsunya, namanya dasar handak. Ya ada jua nang sampai pada nih. Apa? Mencari kaul nang lain, maka tinggi supaya kada sampai. Allahu Akbar. Itu ciri ya kan, ciri alamatul iman, ciri, ciri ya. Nah, bila urang mengeluarkan zakat nang dikeluarkannya ini sempurna, artinya pas, pas, kada salah, kada menjulungnya pas, banyaknya pas, nang dijulungnya pas. Oke. Lagi dengan baik nafsunya dan inya ni ridho, senang dan himung. Himung bejakat. Ini ulun ada guru ai, dangar urang bahari tu guru ai, kaya ini guru ai. Bahuma, bahuma. Tahu nih, biasanya sorang ni bejakat, ini tahu nih bejakat. Jadi urang bahari tu kan biasanya urang bahuma ni sudah pabrik dulu jar. Gasan selamat dulu. Kalau guru lah, pabrik sabalik-balik dulu. Nah, urang bahari tu guru ada guru sabalik ditakar, kena tinggal salitar. Kurangi salitar. Kenapa? Kalau pina dalam sabalik nang kita pabrik badahulu tadi, di situ ada termasuk hak jakatnya. Kalau pina ada, jadi sisihakan dulu. Jadi ini dilainakan. Kena apabila sudah tuntung matam, nang salitar tadi, ya digabung pulang. Urang baapiknya tuh takutan kalau pina ada padahan kan leh, padahan kan leh. Asal sampai hitungannya kena berapa nang dikeluarakan, sudah ai dah. Ada ngini sidin takutan kalau pina nang di pabrik badahulu ni nah ada termasuk di situ nang hak jakat tuh ada di situ, ya nang kada wani, ya kah? Jadi sabalik takari salitar sisihakan. Nang sambilan apa bila sabalik kurang salitar itu berapa tuh? 21 masuk. Oh, iya, 22 lah. 21 gitu jua lah. 21 liter aja lagi itu nang di pabrik. Jadi nang salitar nang ditinggal nih. Ini kena bila sudah tuntung pahumaannya dikatang tuntung, handak bejakat nih, nang salitarnya kena hanyar digabung. Urang bahari takutan, takutan menjaga urang. Kalau pina tamakan hak zakat, takutan urang kaya itu tuh. Ada urang mau dulu nih, luar biasa urang bahari itu baapiknya, baapiknya. Bila urang mengeluarkan zakat pas, hatinya senang pulang, dinamakan dia pada langit dunia karim. Urang itu galarnya di langit pertama karim, pemurah urangnya. Karim itu pemurah. Padahal Ijul aja galar di kampung nih. Ijul aja, Jul, Jul, Jul aja galarnya. Tapi kalau urangnya pemurah, karim galarnya. Ada Ijul kan karim, pemurah urangnya. Dan pada langit yang kedua, Jawad. Langit kedua, buhan langit kedua tuh mengiau inya itu, menggalari inya itu dengan Jawad, yang pemurah, nya pemurah. Jawad itu murah pada karim nih. Ya lah, Jawad. Dan pada langit yang ketiga, Muti'. Pada langit ketiga, bubuhan langit ketiga mengiau inya, menggalari inya dengan Muti'. Arti Muti' itu urang yang berbuat taat, urang paasian. Oh, mantap itu di paasian itu. Dan pada langit yang keempat, Sakhi. Sakhi itu pemurah. Dan pada langit yang kelima, Makbul. Makbul itu diterima. Nah, ini yang diterima nih. Ya kah? Dan pada langit yang keenam, Mahfuz. Pada langit keenam itu galarnya Mahfuz, Mahfuz. Urang yang dipelihara. Dan pada langit yang ketujuh, Maghfur. Langit ketujuh galarnya Maghfur. Dan pada atas aras, kalau di aras galarnya tuh Habibullah, kekasih Allah. Nah, kita dijadikan tuh pemurah nih tuh, Bang. Pemurah nih tuh, Bang. Pemurah. Dan barang siapa tiada menunaikan zakat hartanya, barang siapa nih hartanya ini disimpaninya aja, kada dikeluarakannya zakatnya, kada dikeluarakan, kada dikeluarakannya, ya kah? Dinamakan dia pada langit dunia bakhil. Langit dunia itu mengiaunya bakhil, engken. Dan pada langit yang kedua syahihan, syuh leh, syahihan itu yang sangat bakhil. Ya kah? Syahih itu kakaknya bakhil, ya lah. Syuh itu kakaknya bakhil. Sampai-sampai kalau bakhil itu inya tuh kada handak anu membari gasan urang, itu bakhil. Kalau syuh itu, syahih itu gasan inya gin, iya nang palitnya. Kandaraan, kandaraan. Sing bagusan kandaraan. Alhamdulillah guru aja bannya kada bisa baganti mulai hanyar nukar. Aur maangkat bannya basahan. Itu syuh namanya itu lah. Dusu kada ulun diam dibunguli dunia tu. Ada guru. Ban kada sahan. Ya Allah, nang dikhawatirkan ganti ban koler, sok bahuang mereka. Itu syuh namanya orang itu, kakaknya pak, kakaknya bakhil. Syuh. Bila handak nuruti, kada usah bajakat, nah syuh jua gelarnya lah. Syuh, syahih. Dan pada langit yang ketiga, mumsikan. Langit ketiga gelarnya mumsikan. Yakni manahani, tu manahani, kada matahari, kada manahani. Itu matahari, matahari apa? Manahani. Anu tu guru ai, kitab anu Siyarus Salikin. Ya lah. Ya, kitab Siyarus Salikin. Tapi apa namanya? Ada kitabnya ya? Nah, guru. Siyarus Salikin gitu. Kitab Jauharul Maulid ini di higa Siyarus Salikin. Ya kah? Kalau versi Arabnya guru mirip Tanqihul Qaul. Iya. Ya, guru. Iya, iya. Mirip, tapi yang di dalamnya ya kan, syarat yang Tanqihul Qaulnya kan? Iya. Mirip ya kan, mirip, tapi banyak ini kisah-kisahnya ya lah. Banyak ini ya kan. Manahani artinya mumsikan itu urang nang manahan, manahan atau memegang. Oh, baru urang palit aja sih bahasa kitanya kan, kada mau keluar. Dan pada langit yang keempat, maftunan. Maftunan itu artinya yang kena fitnah, urang kena bunguli itu bahasa kitanya kan. Nah, itu urang-urang kena mau bajakat itu bubuhan langit keempat tuh gelarnya tuh urang nang dibunguli dunia itu ya kan. Dibunguli dunia itu. Kada mau bajakat ya kan, kada mau bajakat. Maka kalau di dalam kitab ya urang kada bazakat ini di padang mahsyar aja tuh, di padang mahsyar aja sudah disetrika Tuhan, masih di padang mahsyar nih, sisanya disetrika dah. Setrika lawan harta-harta nang kada dijakatinya tuh mah dijadikan Tuhan lempengan, dipanasakan Tuhan, itu nang ditawakakan di lempengan disetrikakan ke awaknya. Maftunan, urang nang kena fitnah. Dan pada langit yang kelima asi, langit kelima menggalarinya asi, urang nang maksiat. Dan pada langit yang keenam manu'an manzu'al barakah, yakni yang menegahkan urang nang tertegah kebajikan untuk berbuat kebaikan dan dihilangkan keberkahannya, tiada ada bahagian baginya pada hartanya itu kebajikan. Hartanya tuh kada mau maulah inya manggawi sesuatu nang kebaikan, kada mau. Urang kada bajakat tuh, nang ada aja kena. Hartanya tuh nang ada aja kena. Anu, harta tuh ngalih banar dibawa baibadat tuh, ngalih harta tuh. Ngalih dibawa baibadat. Nah, itu tuh biasanya tuh dasar kada bajakat. Kada bajakat. Lawan semalam sudah lah nih, apabila harta kada dijakat itu, anu, kada dijaga Tuhan lah semalam. Hilang, ya kan? Hilang. Oh, ulun pang guru, anu pang guru dia bajakat aja hilang aja jua jadinya lain. Hilang itu mungkin sama hilang, tapi nang sebuting hilangnya itu bisa hilangnya cuman anu apa, maampuni dosa, dirof'id darajat bisa, pusang kita kada sepusang nang urang kada bajakat. Bila urang nang kada bajakat tuh cobakan ja hilang. Bah, cobakan ja hilang. Kada teluku, ya kan? Dan pada langit yang ketujuh dinamakan matrudan, yakni ditolakkan amalnya dan sumbahyangnya mardu, ditolakkan amalnya matrudan dan sumbahyangnya mardudatun. Sumbahyangnya ditolak, kada diterima Tuhan. Nah, jadi antara zakat lawan sumbahyang ini ada keterkaitan, ya kan? Ada keterkaitan. Ada keterkaitan antara sumbahyang lawan zakatnya, keterkaitan. Apabila urang tuh kada berzakat, sumbahyangnya tuh kada diterima Tuhan, ya kan? Apabila urang tuh anu sumbahyangnya tuh beres, hatinya tuh mau tergugah untuk berzakat. Mau tergugah untuk berzakat. Karena ada keterkaitan, ya kan? Tiada diterima akan dia, tetapi dipukulkan dengan dia akan muka ampunnya, malah dipukulakan Tuhan ke hadapannya. Amin dan sudah, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, kata Nabi. Rasulullah dan berkat guru-guru kita berataan. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul dengan orang-orang yang kita yakin yang hadirnya ikhlas menuntut ilmu. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita, baik dosa zahir maupun dosa batin, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang yang menuntut ilmunya Rasulullah, dan kena kita di akhirat sebagaimana kita berkumpul di majelis ilmunya Rasulullah, dan kena kita di akhirat dikumpulkan Tuhan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.